Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak hadirin jamaah Masjid Baitul Haq yang berbahagia, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat, taufik, hidayah, kesehatan dan kesempatan sehingga kita bisa hadir di Masjid Baitul Haq ini dalam keadaan sehat walafiat. Yang kedua, kami selaku takmir Masjid Baitul Haq mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya wabil khusus pada Syekh Abdul Ghani Ahmad Al-Nasahlan Kedurku. Hadirin yang kami hormati, pada malam hari ini rencananya akan ada dua penceramah, yaitu Syekh Abdul Al-Qiryani dan Syekh Abdul Ghani Ahmad. Namun Syekh Abdul Al-Qiryani pada malam hari ini tidak bisa hadir karena masih menyelesaikan pengajaran di suatu pondok. Jadi malam ini akan diisi oleh Syekh Abdul Ghani Ahmad. Setelah ini kemudian kita break sholat isya, kemudian kita makan malam dulu, kemudian dilanjut lagi oleh Syekh Abdul Ghani Ahmad. Begitu ya. Hadirin yang kami hormati, marilah kita ini ceramah agama yang akan disampaikan oleh Syekh Abdul Ghani Ahmad yang dipandu oleh Ustaz Fadli. Terima kasih. Apabila Ustaz ada mic juga kita untuk menerjemah. Bagus. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم وجميع المسلمين والمسلمات من البدع والضلالات والنار. بسم الله الرحمن الرحيم. Syekh Abdul Ghani Al-Ahmadi hafizahullah memulai ceramahnya yaitu dengan mengucapkan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita memujinya, meminta pertolongan kepadanya, meminta pengampunan kepadanya, dan juga meminta perlindungan dari kejelekan jiwa-jiwa kita dan juga dari kejelekan amalan-amalan kita. Barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepadanya hidayah, maka tidak ada seorang pun yang mampu menyesatkannya. Dan barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala telah sesatkan,
maka tidak ada seorang yang mampu untuk memberikan kepadanya hidayah. Kemudian dia berkata, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika, aku mempersaksikan bahwa tidak ada sembahan yang berhak untuk disembah selain Allah Subhanahu wa taala dan tiada sekutu untuknya, dan bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba dan juga rasulnya, tidak ada nabi setelahnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai segenap ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wahai segenap kaum mukminin, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, maka hendaknya kalian tidaklah wafat ataupun meninggal kecuali kalian dalam keadaan berislam. Ya ayuhan nas taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai segenap kalangan manusia, bertakwalah kalian kepada Rabb kalian yang menciptakan kalian dari jiwa yang satu dan menciptakan dari jiwa yang satu itu pasangannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala dari pernikahan tersebut menyebarkan anak keturunan dari kalangan laki-laki dan juga perempuan. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Kemudian hendaknya kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala yang kalian dengannya meminta kepadanya dan juga hubungan silaturahmi. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala atas kalian memperhatikan. Fa inna asraqal i'lamu, ketahuilah bahwa sesungguhnya sebaik-baik atau sejujur-jujurnya kalimat adalah kalamnya Allah Subhanahu wa taala, dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna syarrul umuri muhdatsatuha, dan sesungguhnya sejelek-jelek perkara adalah yang perkara-perkara baru, dan setiap perkara baru adalah bid'ah atau adalah yang dikenakan bid'ah, dan setiap kebid'ahan adalah kesesatan, dan setiap kesesatan adalah dalam neraka. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dan juga kaum dari kalangan muslimin dan juga muslimat dari bid'ah, kesesatan dan juga neraka jahanam. أيها الإخوة، لقد يسر الله عز وجل لنا زيارة إخواننا في هذه المنطقة الطيبة من بلاد الإسلام والمسلمين. Wahai saudaraku sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah memudahkan kepada kita untuk menziarahi suatu negeri dari negeri-negeri kaum muslimin. فما أعظم هذه النعمة التي من الله عز وجل بها علينا. Dan betapa agungnya, betapa besarnya kenikmatan ini yang Allah Subhanahu wa taala telah anugerahkan kepada kita. اجتمعنا هذه الليلة من غير حسب ولا نسب بيننا. Kita berkumpul pada malam ini tanpa adanya hubungan persaudaraan dan juga hubungan kekeluargaan. جمعتنا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Yang mengumpulkan kita adalah satu kalimat, yaitu kalimat la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ما الذي ألف بين قلوبنا؟ هذا من المشرق وهذا من المغرب وهذا من الشمال وهذا من الجنوب إلا هذه الكلمة الطيبة المباركة. Apa yang mengumpulkan kita dalam malam ini kecuali apa yang mengumpulkan kita yang ini dari sebelah barat dan ini dari sebelah timur, yang di sana dari sebelah utara, yang di sana dari sebelah selatan, kecuali karena kalimat yang baik ini. Qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, al-arwahu junudun mujannadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, arwah itu adalah bagaikan pasukan yang mengumpul. Ma ta'arafa minha i'talaf. Apabila mereka saling mengetahui, maka mereka akan saling berkumpul. Wa ma tanakara minha ikhtalaf. Dan apabila mereka itu saling tidak mengetahui, maka mereka akan berselisih. Yu'arrifu bainana al-Islam. Yang memperkenalkan antara kita adalah keislaman. فإذا لقيتك في الطريق رددت عليك السلام عليكم ورحمة الله فترد علي
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan apabila aku bertemu denganmu di satu jalan, maka aku akan mengucapkan kepadamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian engkau akan membalasnya dengan ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. هذه الكلمة لوحدها تدخل المحبة في القلوب والألفة في القلوب أيضا. Kalimat ini, yaitu satu kalimat ini, yaitu kalimat salam tadi, akan memasukkan dalam jiwa-jiwa kita kecintaan dan juga akan memasukkan dalam jiwa-jiwa kita persatuan. قال صلى الله عليه وآله وسلم والذي نفسي بيده لا تؤمنوا حتى تحابوا. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi jiwaku yang di tangannya yaitu Allah Subhanahu wa taala, kalian tidak akan beriman sampai kalian saling mencintai. Ala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu bainakum tahabbtum? Hendakkah kalian akan memberikan kalian suatu kalimat atau suatu berita, apabila kalian melaksanakannya maka kalian akan saling cinta mencintai antara kalian? Afshus salam bainakum. Sebarkanlah kalimat salam antara kalian. Subhanallah, ma a'zama hadha ad-din. Maha suci Allah, betapa besar, betapa agung agama ini. Alladhi jama'a baina ahli al-masyriq wal maghrib tahta rayatin wahidah. Yang mengumpulkan manusia dari barat dan dari timur di atas satu bendera. Wa ana akhruju min baiti wa tuhalliqu bi at-ta'ira fi ajwa'i as-sama'. أحس بأنني سأزور إخواني وكأنهم من أبناء جلدتي وكأنهم من أبي وأمي. Aku keluar dari rumahku, kemudian aku menaiki pesawat yang aku dengannya mengharapkan menziarahi saudara-saudaraku. Seakan-akan aku merasa mereka adalah dari anak-anak bangsa kami dan seakan-akan mereka adalah dari anak keturunan ibu dan bapak kami. يقول لأهلي إلى أين؟ قلت إلى بلدة إسلامية فلي هنالك إخوة أعزاء. Dikatakan kepadaku atau keluargaku berkata kepadaku, hendak pergi ke mana engkau? Aku mengucapkan kepada mereka kepada satu negeri keislaman yang di sana ada saudara-saudaraku yang mulia. فانطلقت في فرحة وفي سرور لا يعلم به إلا الله. Kemudian aku pun melakukan perjalanan dengan kesenangan dan juga kebahagiaan yang tidak ada yang mengetahui kesenangan tersebut dan kebahagiaan tersebut kecuali Allah Subhanahu wa taala. لأزور بلد من بلاد الإسلام له علاقة ببلدي قديمة جدا. Untuk aku menziarahi suatu negeri dari negeri Islam yang di mana negeri tersebut memiliki hubungan dengan negeriku di zaman dahulu kala. فلله الحمد عز وجل على هذه المنة. Maka hanya kepada Allah Subhanahu wa taala pujian terhadap nikmat ini. يجب أن نفرح أيها الإخوة بهذا الخير وبهذه النعمة التي من الله عز وجل بها علينا. Tentunya wajib untuk kita senang dan juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan ini yang di mana Allah Subhanahu wa taala telah anugerahkan kepada kita. نجتمع الليلة في بيت من بيوت الله تبارك وتعالى. Kita berkumpul pada malam hari ini di satu rumah dari rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa taala. لنتدارس كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Untuk kita mempelajari kitab Allah dan juga sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. هذه المجالس أيها الإخوة هي مجالس طيبة ومجالس مباركة. Majelis ini wahai saudaraku adalah majelis yang baik dan juga majelis yang berbarakah. بل هي روضة من رياض الجنة. Bahkan itu adalah suatu kebun, suatu taman dari taman-taman surga. روى الترمذي في الجامع من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا يا رسول الله وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. Diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kalian telah melewati hilaqatul dzikr, yaitu majelis zikir,
maka farta'u. Jika kalian telah melewati kebun-kebun dari kebun surga, farta'u. Idza marartum bi hadhihi al-jannah farta'u. Idza marartum maka hendaknya kalian ketahuilah. Qila ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah? Dikatakan kepada Rasulullah, apakah kebun surga tersebut? Qala hilaqatul dzikr, majlis zikir. Wa kharaja sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ذات يوم على أصحابه. Kemudian pada suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar kepada sahabatnya. فوجدهم جلوسا يذكرون الله. Maka beliau mendapati para sahabatnya itu duduk-duduk mengingat Allah atau berzikir kepada Allah. ويذكرون ما من الله به عليهم من نعمة الإسلام. Dan juga mereka itu mengingat-ingat tentang kenikmatan-kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada mereka dari keislamannya. فقال لهم صلى الله عليه وآله وسلم ما الذي أجلسكم؟ Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada mereka, apa yang membuat kalian duduk? قالوا جلسنا نذكر الله يا رسول الله. Mereka menjawab, kami duduk mengingat Allah atau berzikir kepada Allah, wahai Rasulullah. قال صلى الله عليه وآله وسلم الله ما أجلسكم إلا ذات. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah, kalian tidak duduk kecuali karena itu. قالوا والله ما أجلسنا إلا ذاك يا رسول الله. Mereka menjawab, demi Allah, kami tidak duduk kecuali karena perkara tersebut, wahai Rasulullah. قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, ketahuilah aku ini tidaklah menanyakan kalian tentang perkara tersebut karena menuduh kalian. أنا لم أطلب منكم اليمين لأنني أتهمكم. Aku tidaklah meminta kalian untuk bersumpah karena aku itu menuduh kalian. ولكنه أتاني جبريل يقول لي إن الله يباهي بكم الملائكة. Melainkan karena Jibril mendatangiku, kemudian dia berkata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berbangga-bangga dengan kalian kepada malaikatnya. والحديث رواه مسلم في صحيحه. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya. فتأمل أيها المسلم إذا جلست في حلقة علمية الله يباهي بك الملائكة في السماء. Maka perhatikan wahai segenap muslim, kaum muslim, apabila kalian itu duduk dalam majelis ilmu, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berbangga-bangga kalian dengan malaikatnya di langit itu. يباهي بك الملائكة ومن أنت حتى يباهي بك الملائكة. Para malaikat itu Allah Subhanahu wa taala membanggakan kalian kepada malaikat, dan siapakah engkau sampai Allah membanggakan kalian kepada para malaikatnya? أنت عاصي والله عز وجل مع هذا يباهي بك الملائكة إذا جلست في حلقة علم. Tidaklah engkau kecuali orang bermaksiat, tetapi dengan perkara tersebut Allah Subhanahu wa taala membanggakan kalian kepada malaikatnya karena majelis ilmu. من هم هؤلاء الملائكة؟ Siapakah malaikat ini? هل يعصون الله؟ Apakah mereka bermaksiat kepada Allah? هل سمعت أن ملكا عصى الله؟ Apakah kamu pernah mendengar bahwa seorang malaikat bermaksiat kepada Allah? حاشا وكلا. Sekali-kali tidak. فالملائكة لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Maka para malaikat itu, mereka itu tidak bermaksiat kepada apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada mereka, dan mereka mengerjakan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. فإذا جلسنا نحن العصاة في مجلس علم الله يباهي بنا الملائكة. Dan apabila kita duduk di satu majelis ilmu, wahai orang yang bermaksiat, maka Allah Subhanahu wa taala akan membanggakan kita kepada para malaikatnya. يقول الله يا ملائكتي انظروا إلى عبادي يذكرونني ويمجدونني ويقدسونني. Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikatnya, perhatikan kepada hamba-hambaku, mereka itu duduk berzikir kepada Allah, mereka menyebutku, mensucikanku, dan juga memuliakanku. فهذه مجالس ينبغي أن نحافظ عليها. Maka seperti majelis-majelis ini adalah hendaknya kita selalu menjaganya.
جاء في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Datang dalam Sahih Bukhari yang diriwayatkan oleh sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن لله ملائكة سيارة. bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki malaikat-malaikat yang berkeliling. الله عز وجل له ملائكة لا يعلم عددهم إلا هو. Allah Subhanahu wa taala memiliki para malaikat yang tidak ada yang mengetahui jumlah mereka kecuali Allah. من الملائكة من كلفهم الله بإنزال الوحي. Di kalangan malaikat itu ada yang Allah Subhanahu wa taala berikan tugas kepadanya untuk menurunkan wahyu. ومن الملائكة من كلفهم الله بإنزال المطر. Dan di antara kalangan malaikat itu ada yang Allah Subhanahu wa taala bertugaskan untuknya agar dia menurunkan hujan. ومن الملائكة من كلفهم الله عز وجل بقبض الأرواح. Dan di antara kalangan malaikat ada yang Allah Subhanahu wa taala berikan tugas untuk dia mencabut arwah. ومن الملائكة من كلفهم الله عز وجل بالجنة. Dan di antara kalangan malaikat ada yang Allah Subhanahu wa taala berikan tugas untuk dia menjaga surga. ومن الملائكة من كلفهم الله عز وجل بالنار. Dan di antara mereka ada yang Allah Subhanahu wa taala berikan tugas untuk neraka. ومن الملائكة من كلفهم الله بحمل العرش. Dan di antara kalangan malaikat ada yang Allah Subhanahu wa taala berikan tugas untuk mengangkat arsy-Nya. ومن الملائكة من كلفهم الله بالبحث عن مجالس العلم. Dan di antara kalangan malaikat ada yang Allah Subhanahu wa taala berikan tugas untuk mereka mencari majelis-majelis zikir, majelis ilmu. فتخيل أيها المسلم وأنت هنا والملائكة تطوف سيارة يبحثون عن حلق العلم. Maka perhatikanlah, khayalkanlah wahai seorang muslim, engkau duduk di tempat ini sedangkan malaikat itu berkeliling mencari majelis zikir. فإذا وجد الملائكة مجلس علم نادى بعضهم بعضا تعالوا. Apabila sebagian malaikat itu mendapatkan majelis ilmu, maka yang sebagian tersebut memanggil bagian yang lainnya, kemarilah. هلموا إلى حاجتكم. Kemarilah kalian bersegeralah untuk mendatangkan atau mendapatkan hajatnya kalian. فيجتمع الملائكة فيحفون الجلسة بأجنحتهم إلى السماء. Kemudian datanglah para malaikat tersebut, kemudian mereka itu akan menaungi majelis tersebut sampai ke atas langit dengan sayap-sayap mereka sampai ke atas langit. فيسألهم الله تعالى وهو أعلم كيف وجدتم عبادي. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pun bertanya kepada mereka sedangkan Allah mengetahui perkara tersebut. Apa yang kalian dapatkan kepada hamba-hambaku? والله عز وجل يعلم ماذا نفعل. Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang kita lakukan. لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. Allah Subhanahu wa taala tidak terluputi sekecil apapun yang ada dalam langit dan juga bumi. فيقول الملائكة يا رب وجدناهم يسبحونك ويمجدونك ويعظمونك ويقدسونك. Kemudian para malaikat itu berkata atau menjawab Allah Subhanahu wa taala, wahai Rabb kami mendapati mereka itu yusabbihunak, mensucikanmu, memujimu dan juga mengagungkanmu. أنت الآن في مجلس ما الذي جاء بك؟ الذي جاء بك هو من أجل الله. Sekarang engkau di satu majlis, apa yang menyebabkan kalian datang ke majlis tersebut? Yang menyebabkan kalian datang adalah karena Allah. ماذا تريد من جلوسك هنا؟ Apa yang engkau harapkan dengan engkau duduk di sini? تريد وجه الله. Engkau mengharapkan wajahnya Allah. تريد الجنة. Engkau mengharapkan surga. تريد أن يباعدك الله من النار. Engkau mengharapkan dengan perkara tersebut agar Allah menjauhkanmu dari neraka. كيف وجدتم عبادي؟ Bagaimana kalian mendapatkan hamba-hambaku? قالوا وجدناهم يسبحونك ويمجدونك ويعظمونك ويقدسونك. Mereka menjawab, kami mendapati mereka itu mensucikanmu, mengagungkanmu, memujimu dan juga mensucikanmu. فيقول الله تعالى وهل رأوني؟ Kemudian Allah pun Subhanahu wa taala berkata kepada mereka, apakah mereka telah melihatku? أي هل رأوني حتى يمجدوني هذا التمجيد؟ Yaitu, apakah mereka telah melihatku sehingga mereka itu memujiku dengan pujian seperti itu? قال يقولون لا والله ما رأوك. Kemudian para malaikat itu menjawabnya, tidak, mereka sungguh tidak pernah melihatmu.
Qala wa kaifa law ra'awni? Kemudian Allah berkata, bagaimana apabila mereka telah melihatku? Yani kaifa sayaf'aluna law ra'awni? Yaitu apa yang akan mereka laksanakan atau kerjakan apabila mereka telah melihatku? Qala yaquluna law annahum ra'awk kanu ashadda laka tamjida wa ashadda laka tasbiha wa ashadda laka ta'zima. Mereka menjawab, seandainya mereka telah melihatmu, wahai Allah, maka mereka akan lebih mensucikanmu, lebih memujimu. Fayaqulu Allah azza wa jalla, "Madza yas'aluni?" Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata, apa yang mereka minta kepadaku? Fayaqulun yas'alunaka al-jannah. Kemudian mereka menjawab, mereka itu meminta kepadamu surga. Fayaqulu Allah azza wa jalla, "Wa ra'awha?" Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata, apakah mereka telah melihatnya? Qala yaqulun la, wallahi ma ra'awha. Kemudian mereka menjawab, demi Allah tidak. Mereka tidaklah melihatnya. Qala wa kaifa law ra'awha? Bagaimana? Allah berkata, bagaimana seandainya mereka telah melihatnya, yaitu surga? Qala yaqulun law annahum ra'awha kanu ashadda laha tam'an wa ashadda laka tamjidan wa tasbihan wa ta'zima. Mereka menjawab, seandainya mereka itu melihat surgamu, maka mereka akan sangatlah tamak terhadap surga tersebut dan akan sangat memujimu dan juga mensucikanmu. Qala wa mimma yastajirunani? Kemudian Allah berkata, dan dari perkara apa mereka itu meminta perlindungan dariku? Qala yaqulun yastajiruna bik minan nar. Mereka berkata bahwa mereka itu meminta perlindungan kepadamu dari neraka. Fayaqulu Allah Ta'ala wa hal ra'awha? Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata, apakah mereka telah melihatnya? Fayaqul la wallahi ma ra'awha. Kemudian para malaikat tersebut menjawab, demi Allah tidak, mereka tidak pernah melihatnya. Fayaqul Allah wa hal ra'awha? Kemudian Allah mengatakan, apakah mereka telah melihatnya? Qala yaquluna la wallahi ma ra'awha. Mereka menjawab, demi Allah mereka tidak melihatnya. Qala wa kaifa law ra'awha? Kemudian Allah berkata, bagaimana apabila mereka telah melihatnya? قالوا يقولون سيكونون أشد منها خوفا وأشد لك تمجيدا وتسبيحا وتعظيما. Mereka berkata, seandainya mereka telah melihatnya, maka mereka akan sangat takut darinya dan akan semakin besar pujiannya kepadamu dan juga pensuciannya dan juga pensuciannya. فيقول الله عز وجل اعلموا أني قد غفرت لهم. Maka ketahuilah bahwa aku telah mengampuni untuk mereka. فيقول أحد الملائكة يا رب إن فيهم فلان ما جاء من أجل الذكر. Kemudian salah seorang dari malaikat tersebut berkata kepada Allah, wahai Rabb, sesungguhnya di antara malaikat ada seseorang, mereka itu datang bukan karena mengharapkan ilmu. وإنما جاء لحاجة. Melainkan dia datang hanya karena suatu kebutuhan. فبعض الناس يحضر في مجالس العلم ما هو لشيء إنما لحاجة. Sebagian manusia ada mereka hadir dalam majelis ilmu bukan karena mendapatkan ilmu, melainkan karena kebutuhannya. فيقول الله تعالى وله قد غفرت. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata, untuknya aku telah ampuni. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Mereka adalah satu kaum yang mereka itu tidak dirugikan oleh orang-orang yang duduk bersama mereka. هذه مجالس طيبة أيها المسلمون. Maka ini adalah suatu majlis yang baik wahai segenap kaum muslimin. هذه مجالس مباركة. Ini adalah majlis yang berbarakah. لا يبتعد عنها إلا مغفل. Tidak ada seseorang yang menjauh darinya kecuali orang itu adalah orang yang lalai. ولا يبتعد عنها إلا جاهل. Dan tidak ada seseorang menjauh dari majlis tersebut kecuali orang itu adalah orang bodoh. قال الله عز وجل فما لهم عن التذكرة معرضون. Allah Subhanahu wa taala berkata, mengapa mereka itu dari peringatan berpaling? كأنهم حمر مستنفرة. Bagaikan mereka itu atau seakan-akan mereka itu adalah himar yang lari. شبه الله عز وجل من يبتعدون عن الذكر وينفرون منه بالحمر والحمر جمع حمار. Allah Subhanahu wa taala mempermisalkan orang yang lari dan menjauh dari zikir tersebut bagaikan humur, dan humur adalah jamak dari keledai. التي تهرب من الأسد. Yang dia lari dari harimau. قال الله عز وجل فرت من قسورة. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa dia lari dari singa.
وقسورة اسم من أسماء الأسد. Dan qaswara adalah satu nama dari nama-nama singa. فتأمل هذا وفقك الله. Maka perhatikanlah ini, semoga Allah memberikan taufik. والإنسان عندما يجلس في هذه المجالس يتعلم ما ينفعه في الدنيا والآخرة. Dan seseorang apabila mereka duduk di majelis-majelis seperti ini, maka dia akan mempelajari apa yang memberikannya manfaat di dunia dan juga di akhirat. أين نتعلم الصلاة؟ Di mana kita mempelajari metode salat? نتعلمها هنا في حلق العلم. Kita mempelajarinya di sini dalam majelis ilmu. أين نتعلم الزكاة؟ Di mana kita mempelajari perkara zakat? نتعلمها هنا في مجالس العلم. Kita mempelajarinya di sini majelis ilmu. أين نتعلم الصيام وأحكام الصيام؟ Di mana kita mempelajari tentang puasa dan hukum-hukum berpuasa? نتعلمها هنا في حلق العلم. Kita mempelajarinya di sini di majelis ilmu. أين نتعلم الحج؟ Di mana kita mempelajari haji? نتعلمه هنا في بيوت الله وفي مجالس العلم. Kita mempelajarinya di sini dari rumah-rumahnya Allah dan juga majelis ilmu. هذه أيها الإخوة مجالس مباركة ينبغي الحفاظ عليها. Maka ini adalah, wahai saudaraku, adalah majelis ilmu yang berbarakah, wajib untuk kita menjaganya. كم من رجل كان يترك الصلاة فجلس في المسجد في مجلس علم فنفعه الله بذلك المجلس. Berapa banyak orang yang meninggalkan salat, kemudian dia duduk dalam satu majelis ilmu, maka Allah Subhanahu wa taala memberikannya manfaat yang besar dalam majelis tersebut. فتاب إلى الله. Maka dia pun bertaubat kepada Allah. وذرفت عيناه. Kemudian mengalirlah air matanya. وخشع جسده. Dan juga bergetarlah jiwanya. وتذلل لله الذي لا إله غيره. Kemudian dia pun tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada sesembahan selainnya. فتراه يحافظ على الصلاة. Maka engkau melihatnya menjaga atau senantiasa melakukan salat. لماذا تجد الآن كثير من المسلمين لا يصلون؟ Mengapa engkau mendapatkan kebanyakan dari kalangan muslimin itu mereka tidak salat? لماذا لا يصلون؟ Mengapa mereka tidak salat? لأنهم ابتعدوا عن هذه المجالس. Karena mereka menjauh dari majelis-majelis seperti ini. وابتعدوا عن سماع قال الله وقال رسوله. Dan mereka menjauh dari mendengarkan firman-Nya Allah dan juga sabdanya Rasulullah. فاستحوذ عليهم الشيطان. Maka syaitan pun bermainkan mereka. فأنساهم ذكر الله. Maka mereka pun terlupa atau dilibatkan oleh syaitan untuk mengingat Allah. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Dan la haula wala quwwata illa billah. تخرج إلى الشوارع فتجدها ملأى بالناس. Kamu keluar pada jalan-jalan raya, maka engkau mendapatkannya penuh dengan manusia. يا أمة محمد أذن المؤذن ادخلوا المسجد. Wahai umatnya Nabi Muhammad, telah berazan orang telah dikumandangkan azan, maka masuklah masjid. وهذا يلعب في مسجده. Dan ini bermain-main dalam dagangannya. وهذا في شارعه. Dan ini di jalanannya. وهذا مع أولاده. Ini bersama anak-anaknya. وهذا في بيته. Dan itu di rumahnya. لعب ومهزلة. Permainan dan juga mahzalah. والعياذ بالله. Wal'iyadu billah. فالواجب أيها الإخوة أن نتعاهد هذه المجالس. Maka perkara yang wajib, wahai saudaraku, untuk kita tuh senantiasa menjalankan majlis-majlis ini. فلو أن الناس أقبلوا على هذه الحلق العلمية لكثر الخير. Seandainya manusia itu وقل الشر. Seandainya manusia itu maju kepada zikir-zikir tersebut seperti ini, maka akan banyak kebaikan dan juga akan berkurang kejelekan. هذا المسجد صغير. Masjid ini adalah masjid yang kecil. لو أن الناس في الحي كلهم نزلوا إلى المسجد من سن 7 فما فوق المسجد ما سيتسع. Seandainya pada suatu kampung itu setiap manusia yang ada dalam kampung tersebut datang duduk dalam masjid dari umur yang 7 tahun sampai yang besarnya, maka masjid itu tidak akan mencukupinya. وسيضطر أهل الحي إلى توسعة المسجد. Maka akan terpaksa penduduk kampung tersebut untuk memperluas masjidnya. لكن المسألة عند بعض الناس سهلة في مسألة الصلاة بالذات. Melainkan permasalahan ini di bagian para manusia adalah perkara yang mudah, apalagi dalam perkara salat. في صفوف الرجال والنساء. Dalam saf-saf laki-laki dan juga perempuan. مع أن ترك الصلاة كفر. Bersamaan itu, orang yang meninggalkan salat atau meninggalkan salat adalah kekufuran. وخروج عن دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan keluar dari agamanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, بين الرجل والكفر والشرك
tarkus salat. Antara seseorang laki-laki dan juga kekufuran dan juga kesyirikan adalah salat. Rawahu Muslim. Diriwayatkan oleh Imam Muslim. فتأمل أن ما بين الإنسان والكفر إلا ترك الصلاة. Maka perhatikanlah antara seseorang manusia dan juga kekufuran adalah salat. وجاء عند الإمام الترمذي في الجامع Dan datang di sisi Imam At-Tirmidzi dalam jami'nya من حديث بريدة رضي الله عنه dari sahabat Buraidah radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. perjanjian antara kita dan juga antara mereka adalah salat. Barang siapa yang meninggalkannya maka telah kufur. فالذي يترك الصلاة كافر. Maka orang yang meninggalkan salat adalah kafir. قال الله عز وجل وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan tegaklah oleh kalian salat dan janganlah kalian termasuk dari orang-orang yang musyrik. دلت هذه الآية على أن من لم يصلي ليس من المسلمين. Ayat ini menunjukkan bahwa orang yang tidak melaksanakan salat bukan termasuk dari kalangan kaum muslimin. قال الله عز وجل فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. Allah Subhanahu wa taala berfirman, seandainya mereka itu bertaubat, menegakkan salat dan juga menunaikan zakat, maka mereka adalah saudaramu dalam agama. دلت الآية على أن من لم يصلي ليس من إخواننا ولا يجوز له أن نقول له أخ. Ayat ini menunjukkan bahwa orang yang tidak melaksanakan salat adalah bukan dari saudara kita dan tidak pantas untuk kita ucapkan kepada dia adalah saudara. صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الجماعة ذات مرة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu ketika salat dengan salat jamaah. وبعد انتهاء صلاة الجماعة تفرق الناس. Dan setelah beliau menunaikan salat jamaah, manusia pun berpencar. فرأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجلا أقبل من طرف الوادي. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang laki-laki datang dari arah lembah. فقال صلى الله عليه وآله وسلم له. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepadanya, ألست من المسلمين؟ bukankah engkau dari kalangan kaum muslimin? أي أنه لم يصلي. Yaitu dia tidaklah salat. قال بلى يا رسول الله. Dia berkata, mengapa aku ini dari kalangan muslimin wahai Rasulullah. ولكن أصابتني جنابة ولا ماء. Melainkan aku itu dalam keadaan junub sedangkan tidak ada air. فقول النبي عليه الصلاة والسلام له ألست من المسلمين يدل على أن من ترك الصلاة ليس بمسلم. Adapun ucapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alasta minal muslimin, bukankah engkau dari kalangan muslimin, menunjukkan bahwa orang yang meninggalkan salat bukanlah dari kalangan kaum muslimin. فإذا تبين لك هذا أيها المسلم أن من ترك الصلاة فليس بمسلم. Apabila telah jelas perkara ini kepadamu wahai seorang muslim, bahwa barang siapa yang meninggalkan salat bukanlah seorang muslim, فلا يجوز لك أن تزوجه. maka tidak pantas untuk engkau menikahkannya. فالمؤمنات لسنا بحل لهذا الصنف. Maka mukminat dari kalangan perempuan tidaklah halal untuk orang yang seperti ini. ولا يجوز لك أن تسلم عليه. Dan juga tidak pantas untukmu agar engkau memberikan salam kepadanya. ولا يجوز لك أن تشيع جنازته. Dan juga tidak pantas untukmu atau tidak boleh untukmu mengantar jenazahnya. ولا يغسل كما يغسل المسلمون. Dan tidaklah dia dimandikan sebagaimana kaum muslimin dimandikan. ولا يكفن كما يكفن المسلمون. Dan juga tidak dikafani sebagaimana kaum muslimin dikafani. ولا يقبر في مقابر المسلمين. Dan tidaklah dia itu dikuburkan di tempat di kuburan-kuburan kaum muslimin. ولا يدعى له بالرحمة. Dan tidak diberikan atau tidak kita rahmati kepada dia. والعياذ بالله. والعياذ بالله. فهذه مسألة خطيرة يجب أن ننبه أبناءنا عليها. Dan ini adalah suatu permasalahan yang berbahaya. Wajib untuk kita mengingatkannya kepada anak-anak kita. وأن ننبه أصدقاءنا عليها. Dan juga memperingatkan teman-teman kita tentang perkara tersebut. وأن ننبه الناس عليها. Dan memperingatkan manusia terhadap perkara tersebut. فإذا أذن المؤذن تمتلئ المساجد بالمصلين.
Dan apabila telah adzan orang yang berazan, maka akan penuh. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Dan apabila mereka telah melakukan salat, maka mereka akan berpencar. Diberitakan ada salat tadi, insyaallah tadi akan dilanjutkan setelah sholat isya ini langsung gitu, sehingga acara makan malamnya insyaallah diakhirkan. Jadi insyaallah setengah jam lagi begitu tadi makan segera dilanjutkan. Untuk itu diharapkan jamaah untuk bersabar sejenak untuk bisa mengikuti taklim sesi berikutnya setelah ini insyaallah. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا فيه تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين
أليس الله بأحكم الحاكمين. الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Alhamdulillah, salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan siapa saja yang mencintainya. Adapun setelah itu نواصل إن شاء الله تبارك وتعالى ما كنا قد بدأناه بعد أو قبل قليل. insyaallah subhanahu wa ta'ala kita akan melanjutkan apa yang telah kita mulai tadi sebelum ini. أيها الإخوة، المساجد لها دورها العظيم في تاريخ الإسلام. Wahai saudaraku, masjid itu memiliki kepentingan dalam sejarah-sejarah Islam. فهي حلق العلم. Dia adalah majelis ilmu. وهي الأماكن التي يربى فيها الرجال والنساء. Dan dia adalah satu tempat yang dibesarkan dan ditumbuhkan laki-laki dan perempuan على الكتاب والسنة. di atas Alkitab dan juga Sunnah. منذ حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى أيام الدولة العباسية. Dari Rasulullah SAW diutus sampai pada hari-hari negara Abbasiyah. كان المسلمون يتعلمون في المساجد. Adalah dahulu kaum muslimin mereka itu belajar dalam masjid-masjid. ويتربون في المساجد. Dan mereka tumbuh besar dalam masjid. فجاء في ذلك الوقت نظام جديد وهو بناء مدارس نظامية. Maka datang setelah itu suatu perkara, yaitu didirikannya madrasah-madrasah. يخرج الناس إليها للتعليم. Di mana manusia itu keluar dan menujunya untuk mendapatkan ta'lim. لما حصل هذا الأمر بكى العلماء. Tatkala terjadi perkara tersebut, para ulama pun menangis. لماذا بكى العلماء؟ Mengapa para ulama itu menangis? قالوا ضاع الدين. Mereka mengucapkan bahwa agama telah hilang. ما دام أن أولادنا سيبتعدون عن المساجد فهذا يدل على ضياع. Apabila anak-anak keturunan kita semakin jauh dari masjid-masjid, maka ini adalah akan menunjukkan tentang hilangnya mereka dari agama. لأن بركة الجلوس في المساجد تختلف تماما. Karena sesungguhnya berkahnya orang yang duduk dalam majlis-majlis itu tidak sesuai. فأنت تدخل المسجد متوضئ وتصلي ركعتين تحية المسجد وتجلس بسكينة. Itu tidak sesuai dengan duduk di sekolah-sekolah. Adapun engkau dalam masjid, engkau berwudu, kemudian engkau memasukinya, engkau bersalat, melakukan salat mada, salat 2 rakaat, dan engkau duduk dengan sakinah. ولهذا تجد هنالك فرق بين من يتربوا في بيوت الله وبين من يتربوا خارج بيوت الله. Oleh karena itu, engkau akan mendapatkan perbedaan yang besar antara orang yang tumbuh besar dalam rumah-rumah Allah dan orang yang tumbuh besar dari selain rumah-rumah Allah. في معاملاتهم وأخلاقهم. Dalam muamalahnya mereka dan juga akhlak-akhlak mereka. وهذا شيء ملموس. Dan ini adalah suatu perkara yang harus diketahui. ولهذا ينبغي أن نهتم بالمساجد وأن نفعل دور هذه المساجد. Oleh karena itu, seyogianya untuk kita agar kita memperhatikan masjid-masjid Allah dan juga untuk kita senantiasa melaksanakan seperti perkara ini. ما دام المسلمون على مقربة من المساجد فأبشروا على خير وبخير. Selagi kaum muslimin itu masih tetap dalam keadaan dekat dengan masjid, maka berbahagialah atas perbuatan-perbuatan baik atau kebaikan. أحد اليهود في فلسطين salah seorang Yahudi di negara Palestina مر في شوارع فلسطين فوجد طفلا أو شابا فلسطينيا. Dia itu berjalan di suatu pasar dari negeri Palestina tersebut, maka dia mendapatkan seorang anak kecil ataupun seorang remaja perempuan. وهذا الشاب الفلسطيني حزين. Dan remaja tersebut adalah orang yang sedih. فقال له اليهودي ما لك؟ Kemudian orang Yahudi tersebut mengatakan kepadanya, ada apa dengan engkau? قال أنا أنتظر الوعد الذي وعدنا به رسول الله. Dia berkata atau menjawab orang Yahudi tersebut bahwa aku menunggu janji yang dimana Rasulullah SAW telah menjanjikannya. ما هذا الوعد؟ Apakah janji tersebut?
قال صلى الله عليه وآله وسلم Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, لا تقوم الساعة tidak akan tegaklah hari kiamat حتى تقاتلون اليهود sampai kalian memerangi kaum Yahudi, حتى يقول الحجر والشجر يا مسلم يا عبد الله هذا يهودي ورائي تعال فاقتل. sampai batu dan juga pohon akan berucap, wahai orang-orang muslim, kemarilah engkau, sesungguhnya orang Yahudi ada belakangku, maka datang dan bunuhlah. فضحك اليهودي Maka orang Yahudi tersebut pun tertawa. وقال اليهودي أما الآن لا Kemudian Yahudi pun berkata, adapun sekarang ini maka tidak. حتى إذا امتلأت مساجدكم في صلاة الفجر كما تمتلئ في صلاة الجمعة. Sampai apabila atau perkara tersebut akan terjadi apabila masjid-masjid kalian itu telah penuh di waktu salat subuh sebagaimana penuhnya masjid tersebut dikala hari Jumat. ولهذا تجدون أن الكفار ينظرون إلى المساجد. Oleh karena itu engkau akan mendapatkan orang-orang kufar, mereka akan memperhatikan masjid-masjid. فإذا رأى الكفار المساجد ممتلئة خافوا. Apabila orang kufar tersebut melihat masjid-masjid itu penuh, maka mereka akan merasa takut. وإذا رأوا المساجد فارغة قالوا هذا هو وقت المسلمين. Apabila mereka melihat masjid-masjid itu kosong, maka mereka akan inilah waktunya untuk kita taklukkan kaum muslimin. فالمساجد ودورها مهم جدا في التربية وتنشئة الأجيال وتربية الناس على الكتاب والسنة. Oleh karena itu masjid-masjid adalah satu tempat yang penting untuk pendidikan dan juga menumbuhkan kaum muslimin ataupun generasi kita dalam mempelajari kitab Allah dan juga sunnah. انتشرت كثير من البدع والخرافات والمعاصي والسيئات لأن الناس ابتعدوا عن هذه المساجد والمساجد لم تؤدي دورها. Oleh karena itu tersebarlah bid'ah dan juga khurafat dan juga maksiat dan juga kejelekan karena orang-orang menjauh dari masjid dan juga mereka tidak memperhatikan masjid-masjid. فإذا تربى الناس في بيوت الله ترى الخير بإذن الله. Apabila manusia itu tumbuh besar dalam masjid-masjid Allah, maka engkau akan melihat kebaikan dengan izin Allah. وترى حفاظ القرآن. Maka engkau akan mendapatkan orang-orang menghafal Al-Quran. وترى أصحاب الأخلاق الفاضلة. Maka engkau akan mendapatkan orang-orang yang memiliki akhlak yang mulia. وترى العلماء. Maka engkau akan mendapatkan para ulama. وترى الدعاة إلى الله. Engkau akan mendapatkan orang dai-dai kepada Allah. أنت الآن تأمل في كل هذه الحارة والمنطقة التي نعيش فيها. أين العلماء؟ Sekarang engkau perhatikanlah dalam kampung ini atau provinsi ini yang kita tinggal di dalamnya, di manakah para ulama? أين حفاظ القرآن؟ Manakah orang-orang yang menghafal Al-Quran? أين طلبة العلم؟ Manakah para penuntut ilmu? أين حفاظ السنة النبوية؟ Manakah mereka yang menghafal sunnah Rasulullah? لو جلسنا على هذا سيأتي أيام ربما تبحث في المنطقة كلها لا تجد من يفتيك في مسألة علمية. Seandainya kita seperti ini terus menerus berhari-hari, maka kita tidak akan mendapatkan siapa yang mampu memberikan kita fatwa dalam satu permasalahan saja. أقبل الناس على تعلم اللغة الإنجليزية وعلى الطب وعلى التقنيات الحديثة وغير ذلك من علوم الدنيا. Manusia sekarang itu telah condong kepada mempelajari ilmu kimia, ilmu teknologi, dan lagi perkara-perkara yang baru, dan juga yang lainnya dari ilmu-ilmu dunia. وتركوا ما هو واجب عليهم من تعلم العلوم الشرعية والدينية. Dan mereka pun meninggalkan apa yang wajib kepada mereka dari mempelajari ilmu-ilmu agama dan juga syar'i. وإذا ضاع العلماء والدعاة كثر الفساد وكثر الشر وكثر الانحراف. Apabila telah hilang para ulama dan juga dai-dai, maka akan banyak kejelekan dan juga bid'ah-bid'ah dan juga lainnya. وإذا كثرت المعاصي فانتظر عقوبة الله الذي لا إله غيره. Dan apabila telah tersebar kemaksiatan, maka tungguhlah hukuman dari Allah Subhanahu wa taala yang tiada sembahan selainnya. قال الله عز وجل وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. Allah Subhanahu wa taala berfirman, demikianlah azab Rabb kalian apabila dia mengadab satu kampung sedangkan kampung tersebut adalah kampung yang zalim. إن أخذه أليم شديد. Sungguh adabnya Allah adalah sangatlah pedih. فلا بد أن نهتم بهذه المسألة أيها الإخوة. Maka wajib untuk kita akan memperhatikan permasalahan ini, wahai saudara-saudaraku. الآباء يبعثون بأبنائهم إلى المساجد ليحفظوا القرآن.
Maka para bapak-bapak mengutus anak-anak mereka kepada masjid-masjid untuk mereka menghafal Al-Quran. Badalan min an yahfazu mazamir asy-syaitan. Daripada dia menghafal dari mazamir syaitan, lagu-lagu syaitan. Yahfazu kitab Allah. Mereka menghafal Al-Quran. Wa yahfazu sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga mereka menghafal hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ikhwah. Wahai saudara-saudaraku. يمشي أحدنا في الشارع فلا يسمع صوت قرآن في هذا الزمن. Salah seorang dari kita apabila berjalan dalam di satu jalan, dia tidak akan mendapatkan suatu suara yang mana suara tersebut membaca Al-Quran. إلا في النادر. Kecuali dalam jumlah yang sedikit. كل الناس يسمعون أغاني. Kebanyakan manusia, semua manusia pada jalan tersebut mendengarkan nyanyian-nyanyian. كل الناس يرقصون ويغنون. Setiap mereka itu menyanyi dan juga berlagu. أين القرآن؟ Manakah Al-Quran? أين القرآن يا أمة القرآن؟ Manakah Al-Quran? Wahai umatnya Al-Quran. أين القرآن في بيوتنا؟ Mana Al-Quran di rumah-rumah kita? أين القرآن في متاجرنا؟ Manakah Al-Quran dalam perdagangan kita? أين القرآن في سياراتنا؟ Manakah Al-Quran dalam mobil-mobil kita? أين كلام الله في حياتنا؟ Manakah ucapan-ucapan Allah dalam kehidupan kita? ما الذي جرى لعقولنا عجبا؟ Apakah yang menyebabkan pada akal-akal kita suatu perkara yang menakjubkan? ما الذي جرى للمسلمين وأسفا؟ Apa yang terjadi pada kaum muslimin? Sungguh menyayangkan. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Allah Subhanahu wa taala berfirman dan berkatalah Rasul tersebut yaitu Rasulullah, "Inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura." Sesungguhnya kaumku itu mengambil Al-Qur'an tersebut adalah sebagai ditinggalkan, sesuatu yang ditinggalkan. فالواجب أن نعمل بما جاء عن الله. Maka wajib untuk kita agar membawa apa yang Allah Subhanahu wa taala datang dengannya. وما جاء عن رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Dan apa-apa yang telah datang dengannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. تخرج في الشارع ما تجد امرأة محجبة. Engkau keluar di jalan raya, engkau tidak akan mendapatkan seorang perempuan yang yaitu berhijab. وهذا شيء والله يجعل الإنسان في حيرة لا يعلم بها إلا الله. Dan perkara ini demi Allah menjadikan manusia itu bagaikan dalam kebingungan, tidak ada yang mengetahui kebingungan tersebut kecuali Allah. القرآن بين أيدينا. Al-Quran di hadapan kita. والسنة بين أيدينا. Dan juga sunnahnya Rasulullah di hadapan kita. فلماذا لا نعمل بالكتاب والسنة؟ Mengapa kita akan mengamalkan Alkitab dan juga sunnah? أنت مسلم؟ Apakah engkau seorang muslim? إي نعم أنا مسلم. Ya demikianlah aku adalah seorang muslim. يظن بعض الناس أن الإسلام يكتب في البطاقة الديانة مسلم. Sebagian manusia itu menyangka bahwa orang yang Islam itu adalah apabila telah menulis dalam KTP mereka, aku adalah seorang muslim. بعض الناس يظن أن الإسلام يعلق لوحة فيها سورة ياسين على الجدران في البيت. Seorang manusia menyangka bahwa orang muslim itu adalah orang yang menempel atau menggantungkan surat Yasin dalam rumahnya. بعض الناس يظن أن الإسلام يجعل في ميداليته حسبي الله ونعم الوكيل. Sebagian mereka atau sebagian manusia menyangka bahwa yang namanya Islam adalah untuk mereka itu menuliskan la ilaha illallah hasbunallah wa ni'mal wakil. ويظن أنه بفعله هذا نصر الإسلام. Dan mereka menyangka bahwa dengan ucap perbuatannya ini akan dia menolong agama Islam. الإسلام دين عمل. Islam itu adalah agama yang mengamalkan. في كل شؤون حياتك يجب أن تطبق الإسلام. Dalam segala perkara kehidupanmu wajib untukmu menegakkan al-Islam. في سياستك، في اقتصادك، في ثقافتك، في كل شؤون حياتك. Dalam engkau bersiasat, dalam ekonomimu dan dalam segala bentuk kehidupanmu. قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Berkata Allah Subhanahu wa taala, wahai segenap kaum muslimin, kaum mukminin, maka masuklah kalian dalam keislaman secara menyeluruh. هذه مسائل مهمة ينبغي أن نتفضل لها إخواني في الله. Ini adalah suatu permasalahan yang wajib untuk kita memahaminya, wahai saudara-saudaraku. اليهود والنصارى يخططون لتدمير الإسلام. Yahudi dan Nasrani mereka telah mempersiapkan bagaimana caranya menghancurkan Islam dan juga kaum muslimin. فلا تكن أيها المسلم معول بأيدي اليهود تهدم الإسلام. Maka hendaknya engkau wahai seorang muslim, janganlah engkau menjadi suatu senjata untuk menghancurkan, suatu senjata bagi kaum Nasrani dan juga Yahudi untuk menghancurkan Islam. فلنحافظ على دين الله. Maka hendaknya kita menjaga agama Allah ولنحفظ هذا الدين. dan menjaga agama ini.
في بيوتنا dalam rumah-rumah kita, مع أبنائنا bersama anak-anak kita, في أنفسنا dalam diri kita, في وظائفنا dalam pekerjaan kita, في تجارتنا dalam perdagangan kita. نعمل بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kita mengamalkan apa-apa yang datang dengannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهذه هي العزة Dan inilah ketangguhan. وهذا هو الإباء. Dan inilah العزة والرفعة. Dan ini adalah suatu ketinggian. والله لا يمكن أن تعتز الأمة أمام أعدائها إلا إذا تمسكت بدينها. Demi Allah, maka sungguh umat ini tidak akanlah merasa tangguh di hadapan musuh-musuhnya kecuali apabila mereka itu telah berpegang teguh dengan agama mereka. قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم وجعل الذل والصغار على من خالف أمري. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan Allah Subhanahu wa taala telah jadikan kehinaan dan juga kerendahan barang siapa yang menyelisihi perkaraku, yaitu sunnahnya Rasulullah. من خالف أوامر الله ورسوله يعيش ذليلا. Barang siapa yang menyelisihi perintah-perintah Allah dan juga Rasulnya, maka dia akan hidup dalam keadaan terhina. يعيش جبانا. Dia akan hidup seakan mereka itu adalah orang yang penakut. يعيش خائفا. Dia akan hidup dalam keadaan takut. ذلة تلاحقه في كل مكان. Kehinaan akan mengikutinya di setiap tempat. انظروا إلى المسلمين الآن عددهم 1,200,000,000 مسلم على وجه الأرض. Perhatikanlah kepada kaum muslimin pada hari ini. Mereka jumlahnya adalah 1 miliar dan juga 200.000. والكفار يلعبون بنا في كل مكان في العالم. Sedangkan kaum kufar mempermainkan kita, yaitu kaum muslimin, di setiap segala negara. ما هو السبب؟ Apakah penyebabnya? أننا لم نعمل بما فعله رسول الله وجاء به صلى الله عليه وآله وسلم. Sebabnya adalah kita tidak mengamalkan apa-apa yang datang dengannya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. فالآباء الكبار وراء جمع الأموال. Orang-orang tua mereka itu ikut atau mereka itu berjalan di belakang mengumpulkan uang. والشباب يتابعون الموضة. Dan para pemuda itu mengikuti mudah. ويتابعون آخر الموديلات. Dan mereka itu mengikuti atau mereka itu terikut dengan model-model yang terakhir. من تقليد الكفار والكافرات. Dari mereka itu bertaklid menyerupai orang-orang kufar dan juga kalangan kufar dari wanita. وهذا أمر ينذر بالشر والعياذ بالله. Dan ini perkara yang memperingatkan kita dengan kejelekan, wal iyad billah. فالواجب أن نتفطن لهذا وأن نتناصح فيما بيننا. Dan wajib atas kita untuk kita saling berwasiat dalam perkara ini. وأن نعمل بالكتاب والسنة متعاونين على ذلك. Dan untuk kita mengamalkan Al-Quran dan juga Sunnah, dan kita saling tolong menolong di atas perkara tersebut. حتى نلقى الله الذي لا إله غيره. Sampai kita berjumpa dengan Allah yang tidak ada sesembahan selainnya. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير. Kami minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita mendapatkan taufik untuk segala kebaikan. ونسأل الله أن كما جمعنا بكم هنا أن يجمعنا بكم في دار كرامته. Dan kami mohon kepada Allah Subhanahu wa taala bagaimana Dia telah mengumpulkan kita di sini, agar Allah mengumpulkan kita dalam وأن يجمعنا وإياكم في جنة عرضها السماوات والأرض. Dan agar Allah mengumpulkan kita dalam surga yang luasnya langit dan bumi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Dan dakwah kita yang terakhir adalah alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. تفضل. يكتب السؤال كتابة. إذا كان في السؤال يكتب ثم يترجم. Siapa yang punya pertanyaan ditulis dalam kertas dan insyaallah akan kita terjemahkan. بالعربية طيب تفضل. قال الله تعالى فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. هذه الآية تدل كما قلتم أن من لا يصلي لا يفرض كويسا من المسلمين. فالسؤال فهل هذه الآية دلت على
هذه المسألة مسألة من لم يؤدي الزكاة. مسألة الصلاة دلت عليها أحاديث كثيرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهي الأحاديث التي بيناها آنفا. Adapun permasalahan salat telah ditunjukkan oleh hadis-hadisnya Rasulullah SAW bahwa orang yang meninggalkannya adalah kafir, sebagaimana telah kita sebutkan hadis-hadis tersebut yang telah lalu. وهذه النصوص لا يمكن فهمها إلا إذا جمع بعضها إلى بعض. Dan nusus tersebut atau nas-nas tersebut tidak mungkin kita pahami kecuali apabila kita mengumpulkan semua perkara tersebut atau hadis-hadis tersebut. فهنالك أحاديث مطلقة وأحاديث مقيدة. Dan di sana ada hadis-hadis yang mutlak dan di sana ada hadis-hadis yang terikat, muqayyad. فالصلاة مثلا جاء ذكرها في السنة أن من تركها فهو كافر. Seperti salat datang dari sunnah bahwa orang yang meninggalkannya adalah kafir. فنجمع الآيات التي حول الصلاة وكفر تاركها مع أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Maka kita kumpulkan antara ayat-ayat yang menunjukkan tentang kufurnya orang yang meninggalkan salat bersama dengan hadis-hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لتجمع لنا صورة واضحة في حكم تارك الصلاة. Agar kita mengetahui tentang jelasnya perkara tersebut, yaitu kafirnya orang yang meninggalkan salat. أما بالنسبة لتارك الزكاة، adapun permasalahan tentang orang yang meninggalkan zakat, فإن أهل العلم لم يقل أحد فيما أعلم بكفر تاركها إلا إذا جحدها. Adapun permasalahan tersebut, karena sesungguhnya para ulama, aku tidak mengetahui dari salah seorang dari mereka mengatakan bahwa orang yang meninggalkannya adalah kafir kecuali orang yang mengingkarinya. وعلى هذا فلا يقال لمن ترك الزكاة كسلا أو طمعا في الدنيا كافر، وإنما يقال له فاسق. Oleh karena itu, maka orang yang meninggalkan zakat karena dia malas melaksanakannya atau karena dia itu tamak dalam perkara dunia, maka tidak kita ucapkan dia itu kafir, melainkan orang tersebut adalah fasik. أما بالنسبة لمن ترك الصلاة فالأدلة دالة على كفره في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Adapun permasalahan orang yang meninggalkan salat adalah dalil-dalil dari Al-Quran dan juga hadis menunjukkan bahwa orang yang meninggalkannya adalah kafir. نعم. حديث عن عمر ما استوعبناها كلها. حتى أن الشقيق يقول كنا لا نرى شيئا من الأعمال كفر إلا الصلاة. Sampai Syafiq bin Abdullah mengingatkan bahwa dahulu kami tidak melihatkan atau tidak melihat atau memandang atau berpendapat bahwa meninggalkan suatu amalan adalah kekufuran kecuali salat. ما في أسئلة هكذا. ما في أسئلة. Ya. اقرأه ثم ترجم لي. Bismillah. Siapa yang meriwayatkan apabila seorang imam besar meriwayatkan hadis salah dihitung pahala 1, apabila benar dihitung pahala 2. Qala sa'il, man alladhi rawa anna al-imam idza rawa haditsan akhta fihi ujira fihi ajran wahida wa in kana sawaban ujira marratain. هو طبعا حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس عن الإمام إنما عن القاضي. Sesungguhnya hadis itu adalah bukan menyangkut tentang perkara seorang imam, melainkan menyangkut bersangkutan dengan qadi. وهذا في حال الاجتهاد أو العالم. Dan ini adalah dalam keadaan dia itu berijtihad dan atau orang tersebut adalah seorang alim. فإذا اجتهد المجتهد وأخطأ بعد البحث فله أجر. Adapun orang yang berijtihad berkata dalam satu permasalahan kemudian itu salah, maka dia akan mendapatkan satu pahala setelah dia itu berijtihad dalamnya. وإذا اجتهد وأصاب الحق فله أجران. Dan apabila dia bersungguh-sungguh berijtihad dalam permasalahan tersebut, kemudian dia sesuai dengan kebenaran,
maka akan mendapatkan 2 pahala. وهذا الحديث ثابت عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dan hadis ini adalah hadis yang benar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهذا للمجتهد. Dan perkara ini adalah untuk orang yang berijtihad. نعم. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Masyarakat Muslim, tadi kami beritahukan bahwa target yang akan hadir di majelis kita adalah dua syekh yang mulia, yaitu Syekh Abdullah Al-Ghani dan juga Syekh Al-Ghani Al-Ahmad Hamidullah Ta'ala. Hanya saja perlu kami beritahukan pula bahwa sebenarnya Syekh Abdullah Al-Ghani sampai malam ini beliau masih melanjutkan pelajaran daurah di Ma'had Istiqlal Sunnah Hafidhan sejak 1 minggu lalu sampai hari ini insyaallah terakhir, sehingga beliau tidak bisa hadir di majelis kita. Dan insyaallah rombongan sebenarnya insyaallah masih ada pertemuan lagi setelah ini, insyaallah istirahat dulu di Surabaya, kemudian insyaallah besok lagi melanjutkan perjalanan ke Ma'had Umarul Khattab Lamongan, majelisnya Syekh Abu Ustaz Abu Mas'ud. Selanjutnya beliau akan bertolak ke Jakarta dan melanjutkan perjalanan berikutnya untuk sampai dakwah ya selama beberapa ahad di Indonesia ini. Begitu. Sehingga mohon maaf sekali lagi karena Syekh Abdullah tidak bisa hadir di tengah majelis kita, sehingga yang mestinya nanti ada sebuah materi sesi pelajaran yang akan disampaikan, sehingga karena Syekh merasa cukup untuk pertemuan pada kesempatan malam ini, saya kira jadi karena apa tidak bisa melanjutkan karena insyaallah ada acara kembali, mungkin pada perjumpaan muhadharah pada kesempatan malam ini mungkin sampai di sini dulu. Insyaallah pada kesempatan lain akan kita adakan pada kesempatan lainnya, dan insyaallah setelah ini takmir masjid Baitul Haq menyediakan insyaallah konsumsi makan malam untuk hadirin yang ada, dan insyaallah lain ya. Demikian dari kami, sekali lagi mohon maaf, dan itulah yang bisa kami sampaikan. Dan insyaallah ini adalah pesan dari takmir masjid.